Tukosuka bose mwancho morigereria niko bono yaba mogoko moneri tukoria rero ase kenyoro kibate kegutoka ase wodi ya Kigogi sense mwe bunge ya Kitutu Chache North County ya Kisii ase Amatio Mogaka Francis Nyakundi no mongino ya Masi ya Chieng Nyakundi banyara ko baba ko gachirwa enyomba ase enyomba hamono mosamari yo korie kergo kebo jumba ase bunge yo Mheshimiwa Dr. Alfred Ndemo bagokwa na chinga kicho kobekirwa hamabati ase kerama kyabo niko bono baereire emechando eyibabere bagwetera ase babere bagotwara bokongwikirania obwagachobu niko bono bamwiraneirie mbuya muno Muskendemo na kumugania akonya bande abari na maganio bunayo muri kito Pethuel Machini no arengasayo roboti rwa senchiro bwikira Magega yogo chandeka se kegetambe niko litskirerero yabo mogoko ime ya kenyoro kibate wodi ya Kigogi bunge ya Kitutu Chache North imaiga ya Amatio Mogaka Francis Nyakundi no murugyo Masi ya Chieng Nyakundi kwa gachiro nyomba no yokurie kirogo kebo chumbe bunge ya Kitutu Chache North County ya Kisii omuske Dr. Alfred Ndemo oyo abange mamanyachebe na dawa bao kwa na chinga kichoko bekero ya sekera makenyombe yo niko baerere mechande menge babere bagwetera so gutwerwa kuikera kuirira mechando komentikana asingencha maruire yo omogaka bwenke yo inje na soera iro bokongu gondu arete goika bono iga ombwata bana babere school abo babwata bokongu asoko ende school iyo kolendo mwesimiwa Ndemo ondora ira mabera igongo twerwa konyaga chaire nyomba baira na irimbu ya mano. Hata watoto kwa shule ni shida, hata chakula kwa nyumba juu mzee amegonjeka muda, mimi ndio naenda konda na konda yenye iko hapa. Saa nyingine ya chai ni 100 na mahindi ni 150. Ni stress, inabidi nifanye mara 2-3 ndio itoshe. Lakini nashukuru. Yaani nyumba ndio ilikuwa imeniumiza. Yaani mpaka naona ninashiba na hata sijakula. Hata kufikia saa hii sijakula, lakini ninaona nimeshiba. Echinga kichichu niko banyako bakwerere mechande menge bagwetera senseme yo nabono kuberwe para naboigo banyako bakobore Muskendemo kara chura nyako bagakobasira kubaroseria epara senseme yo naendo mochando tobwatande mono eparirie itoroche mndera matobe paririe ito chionsi bichiro sirakini eyaite etigire nono korware kara malaria goturi togo kuru otokuru gochie para twacha goikere para mate igonto bwato mochando bwe paririe ito estima imaiga se itoma ekenyoro kiatobisa stima teyo nonye ense elimete bono to kumira ki intutu ebiro magambiga na kibono totigire iga omogambi to inyore yamona ba minto se bali musimi watuma asenge yabati muchanda ndembi yamona se gasi wakoli ogendere gokora botambe nande kabo more mugo ikire gokora na hotel maigao andete yetura kwanda gwetani nga ase kenyore kigwachire ntubwata bari mu bwisaine ntusumbogete bintu ebinge kinjira nabone bintu gwatumire byikira ebyekirunjira enjere yo itichete igo gokora omukyorigererio rorenga ki ngakibwene tokonye asinka ekigusi asabe gusi engima byamona soko nyora bari barense patabwate muntu okubarwanderera. That is why we have stood firm to attend asoro mheshimiwa. We support you so that come 2027 when you get into office okonye na bari barense buna banga buno muchyoyo igo omuchyo astu achirega iga niko bono abantu baikirana senseme yo bamwiranire mbyo Muske Alfred Ndemo na kumugania akonya bande bwigo bari na maganio ao asobona barireira yo kumusira seganga yae yo kurye kirugo cyubo chumbe ime bunke yo obochuri obona borobosyo ase igo yo minto mwesimigo minto Ndemo na irane iringambi ya mono asogocha gotokonya musiboyo ndoche nyomba nkobere na irane iringambi ya mono korabu watokoleira maya alitoteba senge yaito yani kwaretiro borabu henke yaito toteba sa matukonse naenda so buya bwaya none kero ago chikoboria na bago kenyora sengenjo na bwata mabere sabantu baye ngokonyari. Mimi narudisha shukrani kwa sababu huyu daktari yani amenifanyia kitu yenye mpaka tangu juzi nakaa sasa mama mwenye amebeba msigo anaenda kuzaa mtoto mwenye amekata kuzaliwa, lakini leo naona amezaliwa. Yani nashindwa kenye nitaambia huyu ni Mungu tu namwachia. Ngo tolo no magoko manene omanene mono nyasaye to sabero magami Ndemo daktari agenderere
egere tumukonye na intwe atubwaticie taira na maiga muna riria arenge twatagitetu abwata moyo randi tanya kong'ainwa anya koniri bagari aya Kuripoteria Ensoko TV kuroige Kenyoro Kibate imense maibunge Kitutu cha North County ya Kisii Chepethuel Machin.